nor ba haino hai jora kudukma sal lai thangka tei live rok khlaijak liya tei ani channel bo norok bai video rok rwima liya tei moni bagui nongno haino hai nakar sano tei angbo o somoi rogo rime angui tei watch time bo komi thangbai keha hinui tei subscriber rok bo motamuti ni komi thangbai keha tei moni bagui bwkha thui video rok khlaina muchung liya epono chaitru mas ni tungma bo jala markhe khepang tola asuk tongpaimani selo hinui tei bufang plai bo kaisa bo loriya nok nukma bai kheno tei ani subscriber rok no haino hai tisa lamsugo tisa kipili phaibaina bagui tei jotono no khabai lamsugo bahai tong kaham de tongbai joto subscriber rok no tei kwtal rok no bo haino hai video ani kono channel no subscribe like share comment khlaina tapokbai di tei nangni hamjakma support belai no nango tei dakti lamsugo tei watui bo waya ada rok bo kwrui belai khe tungflama bo tungflamani markhe tungsuk tungkha saimaniya sikhe tungflai tongo tei belai no nopor kwrui amsikhe bahai tong kaham de tongbai sabai gede jotono haino hai nongno lamsugo live bo tei dakti phaina angthong ani subscriber rok no belai khe pungsorani mai rok rwchabai khe bahai tongbai hello viewers tinjana nai tongnai rok no belai khai kha kaham bai yapharo tei ang bo jora logoi video khlaima liya tei tini ni simi haino hai tesa yapri sajuka tei facebook o video khaiui bui rang mano unsaui khlaimang 2 lakh ni upor views tiklai kya mer pore tabuk suk ke joto ani views komi thangbai kya moni bagai ang joliui facebook ni bo ongkor phaipika tei agi to norok saimano ang youtube o video khlai tongmani no tei o somoyo bo youtube video yakar rijak facebook o dati rangman hunui habjaka tabuk yang buya tui kwcharo khlaijak tei moni bagui haino hai tisa jagama phaipika teisa youtube ni simi no chengsa pinai hinui ang bo yapri sei phaijuka tini tei nongno belai khai phung kaham tei satung bo tini asuk tungflaya tei belai khe nopor bo kwrui tungmani bagui nogo fan tola busi tongman sori rok sakrok bo hinui haikhe no bufang tola kisa berai tongnani pusti hinui hinui phaimani tei tes rabjakai kaki chongma aram baino pho bono naising tongmani aram khai video khlai tongnani khai selo warok rok no muchung liya agini hai tei jotono kaham de tongbai sabaidi tei jotono like share comment subscribe khlaina tapokdi joto kha ganang lukurok tei maya ganang viewers rok jotono like share comment subscribe jotono khlai rwbaidi kwbang khe tei subscriber bo belai khe komi suka tei video bo dao nungjak rimaliya video rok kuno phono kaham khe tei asike nongni hamjakmung manthong tei nongni mo haikhe no agini haikhe no support khlai tongna angthong jotono no tei taksuk jora live bo kwrwng yapo borok bo haino hai live bo phai kwrwng phaibaidi tei nongni support belai khe nango tei facebook bano emon khai jwngjal o khiklai khe saimaliya tei mela rok sabo berai sabai gedi tei uskango mela thangmani no tei video khlaina muchungmani no khlaimaliya somoi mai angui tei norok bai kha kuar tei hamjakmung yapharo tei 10 tariko tisa hai norok bai live phai tongo tei chini ha bubagra phai tongo 10 tariko lephunga o jotono mohoraj bai malai muchungkhe naifai mano phaibaidi 3 ta o
te jottono nadino nong nang live phonungnai joyakari jottono naitongbaidi te kha ganang maya ganang rok jottono kaisa kaisa subscribe like khlaina tapokbaidi belai belai kheno te kitsa tabuk nobar bo phaikya te khasrang ma hai bongkha te satung butungo te nok rok masuk tongmaya fan mo mamang busuk tongnai hini cha local nobar chana hani phaimani te bufang kitsa kiha chililak tongko te nobar pupgurui te watui bo tabuk jora tui phaya maira prun chimi watui phayang mani te tabuk bo jagang tongoi khana di ha ho phati bajak te harak boimani ta sajadi te moni bagui no watui rok bo kisa misa phagya kai te bogoban rok bo khairok jabo khe chakhamu te amsuke tungflamani jala te jottono jora logui norok bai live bo krungna hani tongmani no te ani subscriber rok basuk saiman pia te ang video join khlaimani tinhini simi te jottono no kha khulungma bai chibai te khulumung yafaro mo haikino joya sak naitong nang thung te jotto kha ganang maya ganang borok bo haino hai live bo krung phainang thung te jotto kha ganang no haino hai lamsugo te belai khai tungmani tamse tungkhanadi ha ho pharijak nobar no burkrui belai belai te jotto kha ganang mairok do chabai kha tamo khlai tongbai tamo be mai chabai kha kisa comment khlai sabai di te jottono like share subscribe khlaina tapokdi te jottono kwbang khe subscribe khlairui te dakti tebo subscribe bari thung nongni hamjong mani manthuk te jottono no belai no ramsogo maya ganang kha ganang viewers rok kaham de tongbai taklai bosorni thaisurok do chabai kha ang to chaini je ko taklai bosorni thaisurok ang to chabai kha sabai gari te thaisurok bo toria watui phayani bagui taklai bosoro te asike tungflai tongo tamse tungflai tongo saimaliya Kamalghat bazar ni highway road gari choli tongo nugbai naibagi kha ganang viewers rok kaham de tongbai te nongno haino hailam sugo joyakari logiri tongna bagui nai tongna bagui jottono no khabai kobai lamsugo bengkoma baikha viewers rok phaibadi te jottono like share comment subscribe khlaina bo tapokbaidi belai khai tungbo marke tungbo phai tongo tungfamo marke tamse tungflaga saimaliya tungflamani hasike Phaji nabar ni rihina nang tongo hello guys bengkomai tongbai kha dakti kifil phaibadi live bo krung phaina bagui khajani maya ganang viewers rok no haino hailam sugo